Sakantikon rimchaksotaia ia Garo Mix Local channel-ona. Indakemna da·alde anga minggni koborrangko na·simangna ra·na batenga, na·simang video-ko bon·e niangbo, aro bon·e niani ja·mano na·simang maidake nika, comment ka·atbo. Ian skanggipa koborde ian South Garo Hills-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Bandapara inemna mingachimogipa songni saksa mande Walson CH Momin, re·anggipa August-ni 13 Sonibar salo, ian nokoni Garobadona re·angmiting somoio bia an·tangni gari lekka aro PAN card-rangko bia ga·akatahana. Indakemna saoba na·simang South West Garo Hills-ni manderang saobarang nikgenchim ong·ode, ka·sapae Walson CH Mominni ga·akatgipa bosturangko nikgiparang screen-o bini contact number-ko anga on·atenga, na·simang ianona call ka·emna uiatpachina sakantikon mol·molaniko on·atenga. Da·o an·ching gnigipa koborona re·bana. Ian bilongen maiba dake chanchiatode ka·dingnaba skangpila, maiba dake chanchiatode maiba dakeba nikangpila. Ian West Garo Hills, Damal area-ni ning·o donggipa je songni bimingkon Airi Songgital inemna mingachim ua songni manderangna bilongen neng·nikaniko man·engana. Mainanoba iano koborko man·soani gitade, bisongna current sringgija meter box mangmangko fit ka·emna on·ana. Indakemna da·ode current-rangde sokbajana, post-rangba songjana, meter box mangmangko fit ka·e on·ana. Indakemna da·ode current bill-rangba sokbaskaengana aro current-rang dongjani gimin bisong iano an·tangtangna solar-rangko jakkalengachimna. Da·ode solar-rangko jakkalgenchim ong·omangba mai dakana bisongonade current bill-rangde sokbaengana, current-de dongjanane. Uni gimin ian koborko man·soani gitade, je contractor-rangan aro je office-ni manderangan iarangko tarina skang, chong·motan bill-rangko tarina skang aro sokbana skang line-rangko enquiry ka·emna bill-rangko tarigenchim ong·ode nambatgipa ong·genchim inemna iano songni nokni manderang parakataniko dakenga. Current-ba dongjana, post-rangba, transformer-rangba dongjana, meter box mangmangde nokantina fit ka·e donangana. Indiba bisong current-rang dongjani gimin, an·tangtangna solar-rangko jakkalachimna. Da·ode solar jakkalgiparangba current bill-kode gamna nangstrangengana. Ian bilongen man·dikanisamo. Uni gimin jerangan office-o current-ni gimin nirok simsakaniko dakengachim, na·simang sakantian songantiona re·emna line-rangko enquiry ka·ani ja·manosa, line-rangko watani ja·manosa bill-rangkode sokatpao namachim inemna iano songni nokni manderang koborna parakataniko dakenga. Uni gimin na·simang maidake nika comment-rango aganatpabejok. Ian bilongen dukni aro maiba dake chanchiatode ka·dingnaba skangpila. Uni gimin ian uiatanisan ong·aia. Jerangan na·simang kamrangko ka·enga simsake matchote kam ka·e on·pachina sakantikon mol·molan baksa bang·gija ku·mong rimaniko on·atenga. Indakemna gital mande ong·genchim ong·ode na·simang angni channel-ko subscribe-na, like ka·e donatchina aro saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokna sikgenchim ong·ode anga angni WhatsApp number-ko ia phone screen-o on·atenga, na·simang ianona uiatna gita man·gen. Na·simang sakantikon ia video-ko chakchike niani gimin pilakkon mitela.